Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. DPP Vice President Ashikawo chino chakumwera baba Joseph Machola MWANAMVEKA Tirandireso MP Adelarino MP Wambeu Mwina Chalababa Pangolini Wakuno Mwina Chalababa Paroso Balibamba Muli Tialantile Chalamamba Paroso MP Watu Baba Pisa Chalamamba kuno kuti atilanti kuti konseti apemphero amene mwatikonzera kuti atipempherere kuno afike kuti atitsekulire pakanthawi kochepa ndi pemphero taombeni manja seke mazoti pemphere adate muzina la Yesu Kristu mukachipoteza paswanu kulemekezani kwa mphamvu yanu maka anthu awo mukachipoti mayendesa kuchokera kutali kusafika pamalo pano pamene adiyitana pano mwachipotire ati yangu lichifukwa cha mphamvu yanu tikuyitana na mzimu woyera chifukwa ina kuchisulo tipe pa mzimu woyera mwayendesa ndi mphamvu yanu mpaka nakubwera chifukwa cha Yesu Kristu tapemphera amen. Ainu muli pano ndiye kuti afumu athu alolo ali pano manja mwa chifumu mwa mfumu amenewo ya akwere pamwamba pano msomo kwambiri ayimbera ndi ndithu ndikani pantunda zikomo ulemu upite kwa ulemekezeka bambo Robert Mwina amene muli ainu ake Adelarino osayiwala shadow council ndingoti council amene mufuna kuyenda nafe pa ulendo uno ulemu kufike phatikizapo alendo onse amene afika kuno kuzationa kuno poyamba yes alendo ena adamba kale kuti pali ma MP ena ochoka madera ena amene mwafikapo mpano ulemu mulandire mwapateratera munthu wamkulu amene muli mulendo wathu olemekezeka bambo MWANAMVEKA mulandire ulemu wanu. Ine zipani ndayimirira kanthawi kochepa ndifotokoze kuti mfumu amuzi muno alolo mogwirizana ndi asilo chief andipempha kuti ndiwayimirira anthu onsewo. Anthu amenewa asiniwo komanso ndi alolo ndokondwa chifukwa chonena kuti bambo MWANAMVEKA mwakhala munthu mmodzi amene mwaonesa chidwi kuti ndikazonde anthu akuchilinga akhala nthawi yayitali pa umasiye koma ndikaone iwowo zambiri alibe koma chachikulu nkonena kuti anthu ndi amenewa anthuwa ali ndi mtima wa njala umene wa umasiye akufunisisa kuti muwalimbikise kuti akamakhala akhale ndi chiyembekezo panopa anthu alibe chodalira. Ndikutanthauza kuti ngakhale anthu akukhala musaone chonchi mmakomuzi msuzili bwino moyo wakapezedwa kandalama anthu woperewera zochitika zambiri mukuziwazo mavuto ali pafupi ndiye inuyo kubwera kwanu ndikutsimikiza kuti muli ndi uthenga ifeyo tasekula makutu mogwiza ndi mafumu onse kuti imve kuti mutiuza zotani pempho kwa amalawi tonse amene tili pano kandi ndonena kuti tikamachita zinthu tiziona patali sitikuyankhula
kodi bwanji ine simapanga zangale kusapanga zangale hata ndizindikira kuti ikamapanga chinthu timata kuzikukonza kapena kuzipweteka toka Ipana kutoa sakita bwe amala utendi kala ukantu kutindikira kwambiri ndima amenewa ine ndiyandikire makalendo athu ineyo ndipefala ukondwa komanso osangalala mutatifunyulira kuso zonse kuti anthu akuno tikhale anthu oyima omanga chinthu chimodzi zikomo kwambiri Chiringa Trading Center chala mamba bana bano mwafika bano ndi pachiringa ndi pachipinda pake pa DPP pano ndi ku Phalombe East kwawo kwa mwina chala mamba cha mwina ndi apenda tsopano MP athu mwina abwere bana akulandireni komanso akuonetseni tikulandireni kuno ku Phalombe East kuchimake kwa DPP tikulandireni chifukwa ndinu kuyamba kuchipani amene munatiyendera ngozi ya Cyclone Freddy tatigwera tikuthokozeni ulendo bana unali wobwera kuzalimbikisa chipani kubwera kuzazusa anthu kuti masankho amene akubwerawa avotere chipani cha DPP koma bwana ndikanakuza kukuwuzani kuti musanabwere kuno ife kuno konse ku Phalombe East timapanga za DPP koma mwina mwakayika mchifukwa nati bwerani muzaone mazione anokhala DPP hoye kuno ndikuziwa Professor Arthur Peter Mutharika ku Page House akuonera DPP hoye DPP hoye bwana Professor Arthur Peter Mutharika mavoto ose mukuona apa wandiano wakaonse tizangofuna kuti tikalowa chifukwa tilowa eti DPP hoye tilowa kuno palibe chifukwa chovotera MCP palibe chimene atipangira koma tikalowa zinthu zingapo azimayi ali apa amene maonera tinauza wanikoloko koma akudikirani mpaka nthawi ino azimayi amenewa ndi otakataka azimayi amenewa amazilimbikira tikalowa mu September muno ngongole kwa azimayi ndi achinyamata zimenezo zimezofunikira kwambiri nsewundu umene mwatipasa kuti DPP kulekeza apa anauyamba Professor Arthur Peter Mutharika atabwera akanganyawa ndi kuyimisa Professor Peter Mutharika akabwera chonde ise umene uyambe ukafike mpaka na kulinguni bana kuno anthu awa akafusa kuti MP sakusintha eti MP tisintha MP tisintha tisintha chani Mr. President tisintha boma eti tisintha boma eti bana Vice President ulendo napita kuma primary chinakomera anthu awa kundisa nkhanso ine kachikena kuti ndine chipani cha DPP
2014 anavotera MP wa independent, 2019 nabwera pa independent. Chino chikhala chaka chophwanya zimenezi, tikufuna MP wachani wa DPP. Tinapitanso kuma primary akupasani mwana pa ukhansala, ndimafuna kuti mwana amene yabwere kuno muone aperekenso mwana kwa anthu wa MWANAMVEKA woye! Robert Mwina amene ali MP adela lino komanso akhala kupitiriza ntchito woye! Ife tonse woye! Moni nonse? Muli bwanji? Tili bwino. Amawe mwazeni wa! Anyamata mwazeni wa! Anyone is in the boma. Bwana Vice President, ulendo huu mwachokera kuphaoni, mwachokera kwa Bokoboko, mwafika pano pa Chiringa, tikupitira mpaka kwa Nkhulambe, tinauza thukuloko panopa akudikirabe. Amayi ndi abambo, ine ndili muzimu. Tikonzekere pa 30 July ndikukasiya mapepa. Tichite monga tibetani? Msonkhano huu ndio Vice President zambiri tikambirana ndakuona ni abalenga nonse kwa chidupa ni madera wonse msonkhano yake ya kubera ziko makwambiri ziko Chala mwaka shamwina Polini yete Samafali yakula kuya na shipade amene tabwera nawo Popano bwana tidole megezeka mlota amene tinao the advisor president chungulula mai pano chundi nizonga anene utenga umene watengera nyamata akuchilinga sio kwa beli kana Chama mama ijo ina youth director wakumwela kuno ndikupempheni pa 16 September tiyeni vote kapasa profeta azapita mthani Titokoza bambiri inu muli abali munakavota ku convention. Tindi Vice President Mozi yakande ona bo MWANAMVEKA basi. Usokolali ndi umodzi basi wa MWANAMVEKA. Uli baso Vice President wina hiyo. Dati entonse tabange support wana bo MWANAMVEKA. Kwa maso MP wakuno ameli mwina. Ndakuza likale mukavotera ba independent. Mwakavotera ba MCP. Ndazi bana zokusachitika hiyo. Tose tipiyana manja voti ati basoko apateza azapita mtalika komanso ona bomwina matempi wa mudzimuno limakasa la miyatu wanesera haja tikatela ndio tutasaka chitukuko tikaponya maimeno pa 16 September barazanga nyamatazana muli pano muzakuli chabwerati maliza tiani kuna kumwera kuno kusekala msipi kuno kuna kwani
apitirire. Tikangoponya penepo musoni chakwera watimaliza basi. DPP woye. Sema mbele nyama Tanzania. Independent to MCP. Mtu wake ndi mwina tukunena chochote. Mambo cha mwina. Olamekeseka Vice President. Musala mzono mabila nyamata. Chala mwamba. Olamekeseka Vice President. Musana bwere kwa yankula Antoine amene ali apa bwera kudzakulandirani pano pa Chiringa. President pano pali azimayi ambiri. Takwezani chala mwamba. Ijo! Azimayi okaoka. Anyamata titsani. Azimayi. Chala mwamba azimayi. Ijo! Titsani. Timvetserezi. Wena azimayi mukuwaona apawa. Ndi amene amamuyika profesa atapita kutsalika pa mpando. Azimayi mukuwaona apawa ndi amene akonseka kukanchotsa chakwera pa mpando. Azimayi mukuwaona apawa ndi amene akuvutika kwambiri ndi umphawi m'manyumba. Azimayi mwajalero. Nani mwajalero. Kuli ndi ufa munyumba. Kuli ndi salu zokwanira mukubana. Kati pemphereni kwa profesa atapita mutalika. Azimayi wakuvutika. Azimayi wasalu za chipani zenizi. Achatu ataita azibabu atisiya ndiyana sana otochita. Pa 16 September pomwe na 10 o'clock mamawa ukauza vita. Ola mpaka kampeni ife ndiakotera atakhala president. Tikutokozeni bwana pobwera kuno kudzachiona nthawi ino bwana paule munthu kupempheni kuti muyankhule tsopano ndi anthu amene afika pano. Sibongo bwana. DJ, wike nyimbo ya Pitala kuti Pitala saulani. Saluze, masaka. DJ masaka kwa nyantawi. DPP oye! DPP oye! Jala mamba. Kaya jala mamba huko. Aba jala mamba hapo. Wakuya ni fidel. Ngetona wakuya. Mfidi timone. Jala mamba. Akwamba mtundu wa mfidi. Koma habari yanga kuno ndisanapeleke maulemu. Ndio wewe. Itani mtunda wina. Robert Mwina oye! Koma balanga ili nukuno ndaona kuti Robert Mmangonda kwambire. Matiyo ni pangolini. Nikuti matiyo ni pangolini. Bas, ineso dati antima nini andine kunoko. Nini andine kunoko. Mugana. Usina Robert Mwina. Nipeleke kule mkwa mfumu atu. Mafumu atu amene mwati kazika pano ule mwanu.
komanso amene mwayimirira Paramount yathu komanso senior chief ulemu wanu. Ndipeke ulemu kwa Mayinja ulemu wanu, adirekta ama Nyamata ulemu wanu, executive yose atokera ku region ulemu wanu, komanso kansala watu Robert Mwina ulemu wanu, komanso ndima MP pano aku Phalombe. Pa 16 September pano pa ndima MP yathu. Maziwa bwa ngoyima bangona. Maria Mayinja woye! Yana mwina kituwela. Zina naka kiri Wilfred Mpisa. Nozomwe wa Phalombe no sisi. Nita mozi edi. Nanga kuma kaka MCP hapa. Koma chakwera kumene aliko. DPP woye! Moni nose! DPP woye! Tawo narwa Nyamata amuliwa akuimirira ku Phalombe Machemba. Pamene ampisawa ali ku Phalombe North East. DPP woye! Ndio kunoko ku Phalombe Mwadala. Mongosanga Nyamata ukaoka. Genda munaso Nyamata uyu. Mlome mukwaka. So abalanga kuno mulive bwino eti. Ndikukamba ndi abalanga kuno kuchilinga. Miano to. MWANAMVEKA. Mwaninyu miano. Kukundiba kole. Ama kuya muniwa pabalene. Ama we muniva. Muniwa pabalene. Ama mwene. Ala kolaka. Kwese mulibune. Ifuna munive ichi. Kuti chakwera. Ganda mene bali president ole kwera. Ngendi chakwera. Komando bali president wokondera. Ndi chakwera. Ndikuuza nijifanya yake. Niseu. Kinawi hapa ifeyo. Kamene kuli Professor Arthur Peter Mutanika. Contractor anapezeka kale. Karafi. Anaimisa ndi chakwera kunoko. Ndibi oye. Komanso chakwera anaimisa nseu. Otoka ya Bamigowi. Kupita Bapaloni. Bakafika kumapeto kumouse. Bwana Mbazu. Anaimisa ndi chakwera. Komanso chilowele chakwera Mboma. Kunoko mauna magesi kunoko? Ndikuti mauna magesi kunoko? Magesi mukwaona wandi ya Professor Arthur Peter Mutanika. Komanso kuno kunachitika ngozi kuno. Tawi ya cyclone kuno. Kuna mwali anthu ambiri kuno. Chakwera labweko kuno? Ndikuti munamuona inu chakwera? Kuta mwali anthu mianda ma-thousand kuno. Almost 500 ana mwali kuno. Sana bwele kuno. Amata akonza nyumba zimene zinagwa anakonza? Anakonza ngati? Kumaso kakale chakudya anapereka? Sana pereke? Chimene anaziwa iye, chimene watipangira kuno ku Phalombe. Wangosita zina la chipatala cha Phalombe. Mwaniwe? Akuti ni chilengwe. Hospital. Akuti ngela wamotero no basi wakumangira ni chipatala akuti. Zona zimenezo. So chakwera
sakukonda ninu anthu aku Phalombe. Sakukonda ninu anthu aku Phalombe. Mavutika inu ninjala inu. Anakuta mizani muzika katatu inu. Muzika katatu inu yo. Kamu ya profesa hata mtamtani kasimani ya katatu inu. Mani ya katatu weji. Ndiye tikunena ichi. Adali kwa wakanga rafu na soko nezele. Akale asowe ikukusa zema nwaku jiringa aku Phalombe chakwera akale asowe yeni kati chakwera tini kumba ya chakwera asowe pakwele profesa hata bila mtanika ikufuna pa Septemba pano kukolo wa Ngoma choyamba tikule chimanga chokwanira kuti vanhu vakupolombe kusasa ninjala tinyezokani komanso pa Septemba pomwe pano tiyambe kugula fetereza chakwera wamukweza fetereza manika indisa lakini chakwera akweza chita hii yonse Ngatukuke Nasa wambai botima muziwa ife Nasa botima muziwa mbai bulo Ndia bayanga Nikutenga wanga nao Tieni tisake profesa atapita mtalika Kwa yamba kudi Titane ninjala Titane ninjani Ifewa DPP Ukaona saru yatu Ukaona matisheti yatu Kwa makala chimanga Anive Kwatina kulubila kubi Chakudia ndi moyo Walida mena kapile chito Kupanda chakudia Kakala kusa Saka pide kuchalichi Asa kudeshele kode Anyamanda mga pide kusposa dia Walibe red Deve kilo wamba atifuna kadi ya chakudia Chakudia red Profesa afuna kwambia wa Septemba panopa akupase ndayani tachiwiri kani ya fetereza ani ba fetereza yo chipa kosa ndiwa 140,000 mani bai komazo nikufuna profesa abwereso kuti mitengo ya zipita zikike komazo isike kuniba red inu panopa lima atinamusia ali hadele kwacha panopa ni 1,000 mugate kukula kimanga ifetinese ni 8,000 panopa tumba ni 100,000 mugate kukula inu mafuta opigira tinasi ali 2,000 2 liters panopa ni 18,000 mugate kukula inu mafuta gari moto fetinasi ali 600
panopa ndi 2,734 amene ndi diesel rate. Petrol ndi 1,730. 2,000 komanso mafuta osakupezeka. Mafuta kupezeka ngati? Shuga ino kuno mukupeza shuga kuno. Kulibe shuga hii. Ndiye yanko lake ndi Profesa Arthur Peter Mutali. Nakizanai? Mkulima kodi ne? Ama pia mkulima pamalene? Niano mwani mkulima pamalene? Niano ti mkulima mpinyu? Mkulima hii? Leo tenga ni upeleka utenga mimi watokeza kwa Profesa Arthur Peter Mutali. Kwa maso tikufuna Nyamata tu. Tapeze chochita. Mani bai? Kani anina mwina ija, kani yango ngoli. Mani bai? Kuti nabe kutakata, kunoka kushiringa kuno, katipala ndo takata, dinwa kushiringa. Kuma choka panu kaprazi ndukulimbi, siyo zaode? Mwesa simbakuona ni? Simbakuona ni? Ngati mangesa bantaya, dinwa ndo kushiringa. Kumatakata ndinu. Kumateka mpunga kuno. Kumateka chimanga ku Mozambiki huko. Kumagulisa sio zaode? Ndio kufunika mpamba. Nani vai? Kumaza kufuna Nyamata amene mukulepera kulipia school fees. Kuli ku primary school, kuli ku secondary school, kuli ku university. Asage ndi nani? Kwa mkulipa kodi ndo abale. Ngikuti mkulipa kodi ndo. Mene timatoka Ngoma ife school fees yako mid-day secondary school 95,000. Panopa ndi 80,000. Anga tendi ndani. Palibetwe. Kuma zonse anga konze ndi Profesa Arthur Peter Mutali. Anyway. Komaso kasaka President Profesa Arthur Peter Mutali tusaiwale MP wake. Sio je? Ndipo ya nini ndima kuno. Ndipo ndima kuno. Ndipo ndipo funika tatenge Robert Mwina. MP wa Nyamata. Wako na wake. Nabona ine kuli Fred kunobe. Akukonza bridge hapo. Ele. Kwa kuna nabwe yako. Kuzaka wacha kulia kunongo. Anyway. Ninaona ine Mwina akuvutika. Kuvutikira inuwe kuti akonze nseu. Nani vai? Mwana MP ndamene makala ndi anthu ake nthawi ya mavuto. Sakamina mata wa anthu ake. Ndiye kofunika tisange MP watu wa Nyamata, pangolini watu Robert Mwina, sio je? Tisange makasa watu. Mazo ndikudabwa amene akufuna kwambiri Mwina ndi asungwa na ukauka. Ndikona kwa nini asungwa na ukauka. Ndikoye. Kofunika ato tisange makasa watu. Yakuiza nae? Amene ali kuno. Tikatende kuti tapanga suti. Manive? Jeketeni Profesa Arthur Peter Mutali. Chauza Robert Mwina. Yakuiza nae? Makasa fawili. Amichenga kuti pala michenga mano. Aliwe? Makasa fawili ndi sabato. Anasema kana ndima baza wile. Ndio kufika jekete Profesa Arthur Peter Mutali. Chauza Robert Mwina. Sabato makasa watu. Ose DPP tabiza naye. Kiangoteo joje ndio tabanga suti. Ndio kuti kituko sevugira. Komaso kupanga ana amene Profesa anwatuma sio ngole. Yendi kama pita. Mazura. Ndikauza amapuya. Mapuya. Mukubwa. Mapuya mukubwa ne. Mapuya mukubwa. Ndikona ndikolo wale ine. Ndakwa romwe ndakakuchama twele ya mbingu ni MWANAMVEKA ine.
kwanza manibe nakopaka shughuli meneja ndio kujikunjamia yakindare ndio jatauni inidikapeleka maripoti kuni napita ku Phalombe inapita kujiringa anduza kuli voti ndiani na profesa anapita ndiaso kuli asanga MP wa DPP wa DPP akaraso adipisi Kafika hapa kama BEBE nipeni pato kulisha kwa kima kutoka kwa kujiringa pamene una vice president mtindi cha watu chimene chasonkhana pano weperi kuti musatisiendeka mukhale nafe pamene tikupitirira maulendo athu ulendo udakalipo khani pomwepo pomvera athu kuti mutosatane. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.